musica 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 allora bastardo ci rincontriamo eh maury ah shit here we go again e ora son bello che pronto ti arti giù figlio di puttana gigante di murloc di merda heheheh avanti di uno uno signore ah già lino power quella bastarda ca e li ha sentato su lino figlio di puttana non ci fermerete non potete con te la piaga vai toh tranquillo adesso se brucio subito la cosa di re non mi incazza e quanti beh cominciamo subito con degli uno uno oh yes maury un uno uno avanti oh yes iniziamo bene oh oh dammi oh no frega oh tu c*** oh tu c*** faggia guarda onda fa paura qua però mi serve a salire paura eh si però basta ma cominciamo ora mi cominciamo anche a bruciare le carte e inizio io le bruci in continuazione cominciamo a 2 magie coltano 0 ho una beltia casuale che hai in mano c'ho una beltia sia poco piccana carta questa è buona questa è buona la uso è buona che non mi brucia la cosa il bocca murlocco vuole tira pfff serve una mera dimostrazione di potere dai no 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 ok va bene che va va bene eh si gliela gliela faccio mettere in mano non mi conviene ancora azar facciamo così così almeno non mi brucia le carte 5 5 oddio ho fatto una bella gioca ok 1 1 no 1 1 ci mancavano eh vedi come farò ora mauri sbalta 1 1 si si di puttana te mi fermo no no cominciamo no ok allora va bene chi ha parlato questo è il mio ragazzo metto via non ora sto facendo un figlio di puttana gigante al stronzo autistico figlio di puttana bastardo sul cacazzi di merda gigante ho girato sul cacazzi? penso di si no ho sbagliato sono un cacazzi ci provo come perché? ci provo che culo che culo ho avuto un culo gigante boom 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 va boom in faccia cambierò power cambierò power vediamo corta 15 come? metti tutti i servitori nel tuo mazzo oddio no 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 bisogna battere tiriamolo giù no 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 ricorda che carlo e il macchia si è sempre con tu oh yes mauri se ti voglio mettiamo i cpi danno magici mettiamo i cpi danno magici mi faccio il danno in faccia una maniera di venti danni gli ho fatto ora buono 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 un cazzo no? buono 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 male ma no ma la vera per buono ok no ancora no basta no basta ha detto aiutare il posto evoca sette burlo trattato aveva rievo che voto di culo l'audio se il basto filbotto punta capo e ricominciamo va ad altri burlo che aveva benissimo ora in bucina carta rito jackson pia porta a casa tutti ma io dico il buono è entrato e basta e sei mutato e sei mutato si è così è fatta così non fa un cazzo ma io dico ma guardate questo devo giocare 5 carte devo essere ho due possibilità ok tua merda bella sta giocata però mi piace tanto non mi piace per la giocata sua no scusa minuti volete insultare no va basta sennò non posso mettere nient'altro niente scusa teva è giù teva è giù allora allora prossima magia anche se non mi serve che palle è vivo sono tornato che culo non c'era tutta scena sentiamo ma cos'è quello è il boss finale il figlio di puttana autistico inaffidabile stronzo bastardo ciuccia cazzi di merda è godani cosa di cosa? di tua madre stessa no di avventura è l'unica avventura che c'è no c'è soltanto ah di no vabbè di che tipo vabbè te dico mica godo nel foto un'altra ahahah luce e poi cazzolino oddio mega pinna aia è buona sta carta buonissima sta carta però basta va sono buone si però basta sono buone ste carte però basta però basta goida non fa rumore eh ah dai maori invini 5 abbiamo il tuo invini 5 carte potentissimo ma perchè è così? mai alleluia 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 bella eccomi vingora con un c'è una reazione in casa si c'è un jet ma non è no è ma non è ma non è un uo ma non è ma non è via viena magia si why not why not eh quel te me lo uso quel te è buono quindi però te devi morire così li devi l'attacco ai tuoi murloc iropowerizziamo proviamo iropowerizzo culo culo 2 su 1 no iropowerizzo però è ancora fattibile mauri è ancora fattibile ferma tutto iropowerizzo porca ma do ma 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 caravano non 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 l'ammazzata No, è rotta quella carta Eh sì, sta zitto, coglione Basta, è rotto i coglioni Claudio, sai che qua puoi fare tipo Potrei fare una combo un po' cosentissima Sì, ma almeno il battle tanto poi Con quello che costa uno, l'hai vista anche te il video? Il battle benissimo Ah, sai Claudio che se vinci quello ti da Reno Jackson Sì Sì, probabilmente sì Non conviene usarlo ancora Non mi rientro a usare Dov'è, dov'è Facciamo un po' di casino Ma dai, dica, fre Te lo faccio oppure Devo un po' di muro Ok Per il canna carta non mi conviene Sendo che ho quattro capi rimanenti al map Intanto ci danno una fatica però Insomma, non è una cosa molto bella Penso che vado avanti Molta lunga Eh, ne sono morto Non ancora? No, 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 no Mauri Mauri Sei pronto? Lo urlo Saremo ricchi Guarda la mia vita Oh Porca troia Stai scherzando Saremo ricchi Saremo ricchi Ricchi per sempre Ho sbagliato E ora qui Io di puttato C'è me Coglione Vai, sì, sì Levate un po' di murloc Di mezzo Va benissimo Va benissimo Comunque no Però Non troppo Ma va bene E' anche una fanghiglia E' alte fanghiglie Insomma A casa Oh, basta Ho impito le carte Rino Come hai finito le carte Non me lo puoi dire così Ma Vai, sì Guarda, faccio un po' di calzino Guarda Pupi Guarda la board Pupi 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 Porco Esatto Quindi ce la faccio Non ancora Non è ancora Let's go Quando Tanto E' un buon Damage Where all Luigi Carlos del topo Che c'è No Allora Calmiamoci Massa incredibile Staventuras De Claudia E' il magia Calmo Calmo Oddio Aspetta Casino Titi No Vado a finire più tardi La L'aventuras De Claudio E' il magia Bellissimo Ha detto No Basta Vado a finire più tardi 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 Gli eroi C'è così Gli rompo tutti Da posto Aia Aia Fa un botto di male Ma non finico mai Attaccare Ti qua Ok Mi hai levato metà vita Ora Via Via Ricercate Figlio Vinci due danni Ho vinto Ho vinto Cazzo Se cazzo Figlio di puttana Bastardo Ah Vabbè Lo sblocco È quello che ho dato prima Però Toh Odì Ricompensa avventura Creatore un benovizia Grillo di battaglia Se hai giocato Sei segreti In questa partita Non gioco segreti Però va bene Al comune 16 boss Trappo le segrete Non ci tengo più di tanto Faccio indietro E ho finito Bello E dunque Se ne hanno mai Per tutto Se ne sarò Attivato Ah Vabbè Ho capito Ah Che soddisfazione Ora dovrò prendermi la 2 Belin Che soddisfazione Tutti I ain't here for the money I ain't here for the fame No one might be nice to Own a jet plane I'ma do it all for you Come along and see it's true But the world is pretty cold You might need a sweater too I'ma put a ride on ya Tip from California Tryna make it a... Grazie a tutti.